how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises as your people declare your mighty words. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. And we will lift your name on high. And we will lift your name on high. We choose to lift your name like a banner in the sky. We choose to lift your name on high. Let's amar lelangi ualofania oe. Iyo masonelo souma. Iasitia lo suafa elela lo langi uma. O vinga uafaya lo malo. Ia via leli le sua malosi. Olesa iai oi ai whabawau. Ia via leli le sua malosi.
how we love you. Salong para pia ya piapi. Ya salong para ya ini apa saya ya satu bisnis ema. Ya cemana awal tu rose na tua. Lagi mai rumah. Baca mo pia pun bisnis ema. Nama tu tu macam tu buat yang mai ya. Ya back roller dua tua ya. Hai mai rumah. Ya ini apa saya satu bisnis ema. Boleh lah. Ya apa kalau white.
ia o te tani tonu o le whai unga whoina o tātou pispisera nei tuna piapi ia e momoni atu le amanga whakatai tere lava tu sai mana whaamaina lo sini whonga sofie ia wala ina o mi ina o le tua whaanolo loto whaufane te au i le mea kia tātou pese atu whaatumu lo loto whauia o whamaro o tātou la mea kia Berleo ni fiaki e mo fomole e la ona ia ma ti fafuai fata no fatuai le mambano le afio fe ma futa na nipo i suafa man ma lo temiso ta lofa lava ta wana ni fa mbele tua le fa foma ni fiaki lo te ita tu satana lo watu te mai nani a matu nofu whaatanu se upu me lau au whaau au na nefia i aio Yesu. Amen. Matuli. And tawani o tātou whalang. At koe a koe te whaumanea whiawhi ia. Tātou ko
Pokalame ia societas o se aiga me whanongaunga na se whio mana tātou tai ia nā tūranga tātou Pokalame nei tōru iasu. O le mua tōru iasu le tātou Pokalame lua e lima iasu pe lima pō e whae tātou Pokalame na tusi sila tulunga sa kukua sa lua sa mulu a strofi i mana sprayle. A tolu a whai te whale mai po te tasi o Ningaro Piki Sarpat na Piki Sarpeni Usia Lusuafa ia tusi o Mlawa Press ia mana telefoni whaamamone ngate ia refi sile sao mase ana taina i whai whai pōnei i whai ana osa whai longa whai unga tātou Pokalame ia a whai sa umbalawa na tani tātou sili ia ngate idea o Ningaro Lusuafa whaamamone lima o tua le kāre le isima tu sia i a pe e o manino na whaafonga le mtapu pōnei me tu sia i tu isa o mai whaere e silfia i te whia mamlama i tau whaere tani atu i poha tai au i vers fau. I usa pui sa pese le isa tārengi mo whae tuere tui e te oe whaena romo mai nā tui whatimina tātu pese pesena ia mo se ama noi whaere nei pese tōko iasi koe mo tātu iasu e tutoi i ia ina tua walu a whaite na mia se a walu ta walu ka pape whare tonu lo sā ona e vini mai rei sume to ina ia na mula ulu keleti te furi nei lunga na sume i seia whano ia mo le whaere e sume tātu Pokalame ringa tau na tāra whawe vini ki tau lima, awhare lima i ole prene mo atu la ua o i nei tātou Pokalame. O tātou simila i le measu i le pō pō e la whakamamatu pō nei. Siri mua mua, o whailonga whio mai o Yesu i mua mua o wāo mano. Le tani saa, ma tango tāu koe lusu mai whā, whi pōno whi fitu. O sile lua, o whai longa na lua, o me wha mai no longa ma fuie tani sao, ma te uta nusu ma whawhe me fitu. Sile tonu, o whai longa le lami, to ulu fitu, o misale la, a se toto ma sina tani sao, ma te uta nusu ma whawhe pe nusu ma iwa. Whai longa me tau pisinisi, o owa tongi o tagata whenga wenga o le tani se. Te wisani. E tō se pūru atu i tare meta e kaisiri. E tō tasi e tangata se se ai sa umai nā tō tō iwa whamarofa a taimu tanina tātou siri. E se se ronga e i owa te tonu, au ta awha te tonu. E te motu se ma i a kopu ta koe lima, au na whai koe pā. O le sino lima, tupu tele la mi o le ana, ma le atamai e tangata. O le tasi le whai longa le whiu mai i Yesu o tani sa o tani eru ta koe lu. Simu le lua, a rono whai upu e whā. O tātou siri pō nei au ni ngautu skelo suafu, tali mea tātou tau i pōna pō, te mnatu e whai ngofia lau ka whaina e whawhonga li tātou tau i pōna pō. O lo wala le atua, wai lo whale whai, sa o pe se. I rana mo mua, tau noi e whi lau na pōna pō. Lua, siri na lua, wa whamaulalo o ia ia te ia o le maliu lea i sa tauro sa o pe se. Ki le tonu o le ala, tania Yesu i whātuatua ta o me tuina sa o pe se. Pā, o le upumoni, o le olanga whapeina, ia po le olanga sustai i le tua sa o pe se. O tātou silo lima, o le la sangaro na tolu o le ola e whaangau. O langa suia le whaangau na tātou pe lama pō sa o pe se. No whaino atu pōla so ua, a whapea o le pōne, o tu sia la uso sesi e su mai. O tu sia o uso sesi mai lama le pōla so ua se pa ia pōne. O na pōla le so fua rasa, e maua toi se pōla so oi. Peitai. O le tatu ta upo pōra so fua,
Ono winga ese le wa anga le te foi atu e se poni sta tu fai longa por so fu ole te se mai e mai no so se lima anga e o se fu na le pola wala se fu e la ma fa lo no mi fiaf am ria le tu e lo fa fo no Yesu amen. Oh, sorry. Sorry, eu não disse para o bolo lá no colo. Foi le tite i tua. O tato simpo nesi. O simpo nesi le e te alo i tua tai au i ana pola sa uno Yesu. E tani mene pola sa ufua tato po kalame tau mai le imola manu lea. E tala noa maro matai. Tau mene tusi i a pola mau oro mau ai. I te tono e fionga le tua a le fiaf familia le tua.
Whanau tangata, wana o Yesu, wana o Yesu lawa e whao i ngai tātou. Lau tua tau kura nei pō, o whao tuina e moni ea. Ua lea maa tu la whono ane tua. E moni ea ua lea maa tu la whono ane tua. Pōne nei la tātou mai moa i ta upu o le tu la whono. Tu la whono ane tua, o lo bebesi nei tangata la rolangi. O la ua lotu satani. Mata e ai se tu la. E leo leo o uma o la tui I whao satau. Ai a whai o tui I whao satau. Ai se ale whasa ai o na mulua. Whasa o na pelo. Whasa o na whasi o tangata. E a whai o tui I whao satau. Tātou te iloa mauti noa so se malo. O lo e alala ma soifu e malo o Australia. O le nei malo e wha vai I le tula fono. Epa me se wami. Awa ale ai le tula fono. Ua manepe le malo. Al pole nei la tātou mai no ai. O le asi whamtalanga tu spai. E a wako mai ai tātou I ne whaiona e manino ma mara mama. Pe moni ea, ua rea o
ngā le tula whono ane tua sisila la solta kala. Ma te lusu whāna whai pesu whā, e tāra i atu whoi le nei tāra le lei o malo le atu la uma. E whai ma mori mau i uma, o na ho'o mai ai leo ngā taana. Tāra le lei i a Jesu Kiriso, e te leola i te lotu, e te leola i te whaiwhau, a e te ola i a Jesu Kiriso, sa tato mai moi po le whaotanga na saudia Jesu Kiriso. Mo oe maha, ina i ma whai o na e ai, i le langi ma le ola e whaavau, i tala leilena, o loo fola atu, i atu nuhuma mai tua ina, ma na ngana se nuhu, e whai ma mori mau, o na o mai ai leo nā taana. E wheso ono whai pasutasi, ia ofu o tau i ofu tau atua toa mai le tua, ina i o tau ma whai, ona te atu i tau ma whiti a te atoro. Whamai whamtaranga solo, ia ofu o tau i ofu tau atua toa mai le tua, ina ia ma whai, ona te i tau whiti a te atoro. Aisea, lua konita sutasa whai pasuwha, e leo se mea le tō i lea e ofo ai o tō. A wā o satani lawa, ua li ua o ia e ia, ma a neru o māmalama. Samoai, ua lotu satani, ua li ua o ia, ma a neru o māmalama. A tato ai aku sause, se angelu mana apa au, e te longo fia da angelu sa. E te leiloa, pe a sause tangata malana suti, pe whakai. E te le o iloa, lana whamai o whamtaranga le apostolo, ina ia e loa mataitonu, olo o toma whaine whini, i ana toma whiti, le ama ua lotu satani, ua beko ia, ma a gelu o le māmalama. Samoai, lo ua tunu pele ia gana. Tofu tātou, mō tātou tāpo i, mō tātou lotu. Me sa tātou tupunga mai ai, i o tātou tua a. Aua ni e solia le sapati, po le asa. Tole, so ia whaile rā, e a wao e tātou mātua. E tātou tāpo inga, e awa i le tua. A whiawhi leo te mana ai whae loa i a te oero atu. Ua lotu satani, ma whangana ua langa i whena unga, ua le au ngātu na whana le tua. O se mele leile lotu. Ai ina nei a vea ma tōma whiti e satani e roti ai. E rau whai atu ai maftana. Ia tō ama, oe la maia. Aua le whaharu lo teimi i Facebook, i TV. Ai whaharu lo teimi e te whai tamu i masua oe. Ma tā pena pe sā mena i te tapua i ai. Ni o fai o na e loa mtatonu, ma e whataitari e nga whamuenga, i le langi ma le ola e whaavau. Ma tei o lusu whaanfu pe lusu wha, a wai e tutu mai pe riso pepero, pa perfecta pepero, o la tō whai a whai longa te tere, e te maita wina upo la te ona le tō whamai, a wai e tutu mai ke riso pepero. E iei ta mai ta i sa moane, lena whai mai o ia o Iesu. Nai tot si fia. E iei whatangata i o New Zealand whai mai o rungu whanau mai Iesu. E te vai le nao langi me o tupu le nao langi. O la Iesu la tunu. Ai whai mai upo la whionga le tua. Awa e tutu mai ke riso pepero. Ma perfecta pepero. O le upo
O perfeta Samuel upu eleni profete o tangata e lauma. O ilato o lauma I pule laa. Hepe a mai sewanu. Lo lauma. Lato te whaia wha I longa te tele. O se wha sisila I TV. E mai I wha I longa e whaia tangata ia. O le si tangata o fufua ia. Te aia o le monia le. E wha mai upo tu spa ia. E te tū mai ke misu pero. Perfetto pero lato te whaia o tele. Ma va venga. Ina ia wha se ai e o whiwhiri a lama. A tā rua I o rupure pe a whai e ma whai ai sa moai e le ma whai o whasi se oe pe a whai e te whiwhiri e sue sue I le a whio ma pa ia e tua lua kone te uru whai pasuta si aka tato whai tau ia Ina nei o leo leo I tātou satani Wata tūtere la lea Ina nei o le nia tātou e satani. A wā tātou te le wā le lea I tātou whiti. Amen. E wā lea whānawa le pua umo na o ina. A tāpena. Saunia. Mo le wha moe I le langi ma le ola I whāumau. O tō whiti mua te mana pai ai le lea fiaku. O te ola I la lotu. Te hele ma tere tanga te whawhulongo I nei ta uku ma nei sauringa le tanga le leia Jesu o whorofo lei ratu ei ule lava oe I le anga e pele ia te oe o lotu pele ia te oe o tapuinga o te ola I la lotu ti sile e whautalanga ma te e whitu whai perusu tasi I le sa watu I malo le langi na ta umo e whai mai e tia le ie na o le na te whaia le whina malo o rau ta maa o le langi e te maitu o le whioma le tua Jesu la meina whatarai e le sao atu I malo le langi na ta uma o e whai mai a tia le ie o whete mawai e te le maua e te anu I tonu se piko le pi Jesus le ai e te le maua se pare tu logu e anu le mutu muna e se pare kalapu o le ai Jesus no o fete maua I to tonu o whaisa Amen tangata whamai le ie o tangata e tataro e te tainua o tangata e vai mai tangata roka mantua I angaru o tangata lea ai o atu whare whasia na o le na te whaia le whina naro o lo ta mao le langi mai ma te fituru su lua e to te la to e mai ata le aso le ie ma to te le perfetta te le o lo imo foi ma to tu lia te moni o lo imo foi ma to fai e va venga tele le sua foi Jesu fai e tangata o va venga tele tu lia te moni o mai le fa te la Jesu la vaia o lo imo foi mato tulia e te moni o lo imo foi na mato fai e va venga te foi mai Jesu ina o ese pria o ese man o te no o e fai a mio le ana amen te fitulero su tolo o tino tu ai le ati la to o te le no la tangata praise the Lord hallelujah di ia le tua ai le fi fire fina malo le tua now ese io joia ta o jo o e fai a mio le samoa o fai o mio o lo le stai le ile upumoni a Yesu Kristo amen amen
Mate sulima fai koe wala ka tatu fai tau mau na wha mo fai tau. Sisire e whantara, e whakata mai a te aule ni nungi o rato mutu, ma vivi mai a tau. O rato la mutu, a o rato roto, ua matua tau ma maua mau. Leo whasa, o le hana tumu fui o tangata, ai a whaia no whaia fina ngalo le tua, fa mai upu la fionga le tua, e whaalata lata mai le nui a tau, parato vivi mai o rato la mutu, a ua ma maua rato roto. Mau ia tau. Mai ma te sulima fui poiva e tāpua i fua. E tāpua i fua. Mai la tōru i a te au, i lo la tō whai, mamata upu a polo inga tangata. Mene mana o Yesu mo o mana usamoa, ia e whai anaro le tua. Aho le whai fina naro le tua. Tausi le upumoni, Yesu le upumoni, le whiomapaia le tua le upumoni, le tula whono le tua le upumoni. Whamai whautaranga tuspaia, i la toa waia pui na langi, se uwhana mai lua mi tono, o e tausi le upumoni. Apera mesiane. E whape whiona tātou whaia o te te e atu i tonga whiti a Satan. E whape whia. E wheso ono whepe spulu. O soi, ole toi upule ne i o tō roto te tere leni. Male mā losi o lona mana. E le ma whaisi o samarasi. A e ma whaia Yesu Keriso. Loto te tere leni. So si tangata e tūmo Yesu e le praai. E tōra loto. E tūmo Yesu. Loto tele leni. Male mā losi o lona mana. So e ono whetsuta si ofo toi ofo tau a toto mai le tua. Ina i o tō mawhai o na te te atu. I tō mawhiti a te atu. So e ono whepesulua a wata tō te le tau matangata. Mai tau mai. A wata tō te le tau matangata. A ori isiri, mawhai ule, ma ni o tō uli o le neirano lani. A toa ma ngana. Leanga o mea o i lani. O si fia sa mo. Au o whini. Tasi vai toro le lani. Na tuli mai lani. Ma mai o satani. Lea o whasi se ai la rangi atoa. O tangata o ali siri mo whai pule. Ma ali o poni uli i o neira lani. Atoa ma nganga leanga uma. Atono na eno fuitana. Nese a nganga leanga i atoe. Au e te whaalomu. Au e te whaalomo e rina. Te se i o mele rina e whai mea. A pewe siana. Kei taulo tuspa ia. O tuspa ia lea ratu koe. Pasol tupu. Pasol pulu atu mau. Aisea. Le upumoni. E le se upu al whaira una. Amen. Sulu ngā titi o le whamaoni. O fi whata o le ame tonu. Se vai o sauninga o tala le lei whaatai sa moa. Whaatai o e sumai. Sauninga o tala le lei. O se vai e o se e sisi mea. O neira ko las fraile. O isi e fie se rato se vai. I o nai klau. Io. Ano tatu mātua. Koe fie se rato se vai. Awa se e mai no se e vai ni ia fiwa e no fo mai. Ia ma o e fie sauninga o tala le lei. Tala le lei. Por fire mu. Amen. Tari puri o whatuatua. Tesa tato moe mai moe ana po. O whatuatua lo whanau lao. I me o e whango moe ai. Aolo mauti noa. E te li vai na rangi. O whatuatua ana tapu.
tali pupuni e te iloa i matai tonu wai ai o whamu wena i le langi mai ola e whawa pulo tanga rola tanga o lo mawhauwhau na o le langi a te li tangata e alu tanga i panga tu ima mawhau le loko whime hama mawhau i mea mai o lava o tangata o le tua he le popole me la nei longa le anga wai e te pulo tau lo le tanga a fo wai me le take dai i le alofo le tua ia te wai la fua e lo wona ai fa lia i mana o le tua e fa mai le tua wai mo lana na le pe mo le mana o le afioma pa ia le tua le te whaafonga mai whapewhea ngā titi whata se pae tai puli pulo tau pēr mo le mana o le awhionga pa ia le tua pa mai rona apostolo Paulo mo afoi ina ia tuina mai e upu ia tau ina ia o whamarosia ma tau tantara atu whailonga atu ia upu o le tala lei le tala le lei lea sa lino amen ua whaalia e whiau urimuri le tonga fiti a Satan ua whaalia e whiau urimuri le whiau urimuri leo e whaafonga e nei po ua whangasolo mai a sato leo ua leo tatu e polo na lima o lau te tau ia e fo i lo whai au whaatumuhina oe le maa nai mai laki sauni ai o ai o nei poka mame e leo manao ina i e tōtene se lotu e leo manao i e tōtene tangata e baptiso ai o whai ma mori mauno o e Samoa au e alala mai na whiawhi nei a o ai moa mai rumo o pēra te whai rani ua whai ma mori mauri a te oe na o mai e nira matara whamai u whalia e whiawa muri le tonga fiti e Satani lewa tato mai moe whainau e suruan whai pesutoni ia e matau i le tua ma e ana i ana pora ina awa o mea e tatau i tangata o ia e matau i le tua o le upu matau a o le upu e leni o le utmost respect po le maulunga o lo wharoaro i le tua whamere whamtana e le poto sonmona ia e matau i le tua lua ma e ana i ana poroina awa o mea e tatau i tangata uma sisire iai awa e wha masino ina i le tua ngā luenga uma a toa ma mea lilo uma lava o mea le lei a toa ma mea le anga e le ma whai o le whai se whamasa pe au loa ma tūra whano e sao amen mai upo koto solmona i e ma tau i le tua ma e ana e whai ana na koroa inga awa o mea e ta tau tana tola uma awa e wha masino ina e le tua nganu e na uma a toa me lilo na tōro tau whai me lilo amen e te vai e le ulua mai whiwhiau e le ulua mai le karesia e le ulua mai tangata a lae sila whonga iowa uiwe la watarira le e tau le uma te tau a lale o le whamasinonga le tua i nganu e na uma a toa ma me lilo ma mele lei a toa ma mele ana e mai sa wa tonga fiti lo na lua te le mana e uni ua le au na le tula ko e fa no e na ua la mai tonu farsa a tula fo e pe mai sa wa si sila iai ai la uma le subona tatu mai mo e sutu pai sutu ia e matau i le tua ma e ana i ana poroina ai sisira e tong fiti
ua lea o nā pura inga po tu la fono le tua. Ua lea nā pura inga po tu la fono le tua sisi le e. Patai suiva fai pasuono se su fitu lea o le le e. Se ale me le e o te whaia o te maua e ora e whakavau. Ora tu li tasia wa o fsiri a Yesu. Lase me o te whaia no o whai. O e ora e whakavau fa mai Yesu. Yesu le whakalai. A whai e te whiawa o e ora. Ia e tausi polo inga. O Yesu le whakalai. A whai e te whiawa. Ia e tausi polo inga. E whitena e au tu spari. E whitena le awa e mau, le la tatu whasolo ai. Pa mai le maumumua. Kolose ua ro whai pasu whae ka whita. Whaftai. Ina o soloia tu sinema sa salai tato tu la pono. Sa te mai a te tato wake se ina nai vai moto. Ma wha ma wina whao sa tauro. O le uku wha Britania ngare e ploti. E sao mai le uku e leni accent fu. O lona wina wipe away, wipe out, wipe off. Lona wina wa ave se. Nara ua wha mawina lolo wina ua wipe out e le tua. Wha mawina I whao sa tau. Si sire isi mau. Roma sulu whai koe wha. Awa o le unga o le tūrafo no. O ke riso lea. E o mai ai a me tonu I ele wha atu tua. Umaraka. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. Apa maisa wa? Ufo mai le maulia. Apostolo Paulo. Awali umar tu la fono ke miso le. Sira isi mau. Kai te ni mo fai po fa. O to oro o tawa mi to ina I tu la fono o te ese lava to. Ma che riso ua pa uoto nai le rofa tu noa. O tau oro ua tawa ni tonuina tu la fono. Pa mai l'apostolo ua ese la auto. Ma che riso. Ti sire iai o whanatala. O nisi lai tu. Lera mai nisi tu leata. O le nei, aka tatu whaitau I a? O le nei, e whaia e tatu sura whono I whatu sua. Awa ne whapea, awa tatu whatu mawina I sura whono. Hai? O mai whai o tui tui taro o le unga tu la whono Yesu. Alo whai mai whai Paulo lava lea. Le apostolo Paulo le nei, e whaale anga ea I tatu tu la whono aua nei whapea. E sao le uku e leni mei konekto. E le ai se me walea whapea. A ua tātou whaatū mawina ai le tūlafona. Sira isi mau. Momoko ni te fitu whaipisuiva. E le au ngā lava pertone. E le au ngā foi le pertone. Ua nā o le tausi I poroa inga le tua. Le au ngā pertone. O le nā o le tausi poroa inga le tua. Sisire isi mau. Tato siri a Yesu o Paulo uma e ona mauna uma. Ela ufsiri. Yesu sosmani mai na fiapine. Fai romanina o se o atunu o samo. O le aso tali na fiapine. Lucas uono fai pasufitu. E ma vai mo fiatu le labi. Ma le lalo labi. O ufsiri. O ma vai le lalo labi. O ma vai le labi.
tanata. Ala langa ai o lea mātu la. A Yesu, e mawai o fi atu le langi, ma le lalolangi. Ae le vale, sina fasi na tai pusetasi. O le tūla fona. O lea ua matauna, e mai moa mai lea fiafi. Pe fa matau te na i e tuspaia. Ta tala lo whanau. Pue maua mai ina e mwhai ona e maneno mamara malama i la fiafine. Ona e fo i e a i loa e na ua e fiafia o e montinoa o le toma fiti. Ta mawhai satani e batu ia te koe maa o toma fiti. A e le mawhai o na manamaro o satani le anga o oe o lo e umia le upumoni a Yesu. Ai se a fōrina e o tēnā i tuspai, ala tatou mai moa e la fiafine. Ina i mwhai o na menino ma tau po nepo, ta nero e ima o na whai kusutas. E apa tatou whaitau, wha mo le whaitau. Se i tatou mai moa ma au ni ili mai ai. Ina i mwhai ona e manino ma manu malama. Fa mai whautananga na whionga le tua. O Israel ua foi, ua lato solia, au tu la fono. Au tu la fono le, au tu la fono le tua, tu la fono se pulua le tua. Na tu sia i le ao le tua. Ma ua o ese, ua le fia whaalomo i lau sinfonga. O lea ua whao ina mai a te i mātou le whetu, ma le mālaia, ua tu sia i le tūla kono a Mose, e loa, a o Mose, le au aura le tua, a ua mātou a na sala i a te ia. Ma nino i o tuspaia, amen? E ali mai, e mua tūla kono, mua tūla kono le tua, tūla kono e se fulu le tua, tu sia i a ao le tua, ao na sala e tangata, mori ale tonu fai koe whao, la to uma o e whaile amasara, o la to soli tūla kono, o le amasara, o le soli tūla kono la walea, ao na soli, pe amasara tūla kono le tua, o na mai lea o le tūla kono a Mose. Ua vea o se fofo, po ua vea o se mea e tali ai, le mea whai e tangata. Le ala o ia soli, le tūla kono a le tua. Amen. Tato mai moai, lua tūla kono ma vai, sa moai, e manino il pone, mumua, tūla kono a le tua. Tu mau e whakapau. Lera tātou mai moa i e sura veia. E ma vai langa. Sina iota po sina whasi mute. Tusi o tūla kono. Tūla kono la leo le tua. E loa ai le anasala. A le tūla kono Mose. E loa ai le whasalanga. Po le fofo le anasala. Mai tau mai. Le luo le anasala tanata. Ua haru malana. Malana mamoi. Le sa tatou mai moa e pono. I le ata wharata whai e ratu maru mamoi. Ua e anasala. Whae e iai o ni mai lungo mamoi. Se sere lungo mamoi. Sau, e toto, i tono pe sinila aria. Wha maharu ai. Au anasala. Ai ao i le anasala wha maulunga. Wa le loa e la wala mose me whai. Una avele tua pafe tongi ma. Apa mesya mene mile tua. Tula fono ia. Le se seno tula fono e lua. Tula fono le tua
o tula fono o le Sao Toma. E no fai atu Samoa, sama mai lau teni ma api tusi lalo ma. Nei alu lei e te launga i tono lo fasa. Tula fono e se fulu. Tula fono o Sao Toma. Ia ko koe lua ron fai koe se fulu. Se asul lua. O lo whamatara mai ai. Ai sa e fai mai ai o tula fono o Sao Toma. Le awa tula fono e i loa i le anasara. A fai na e alu le aso e alu tu lo tu e fai ona e manino a e alu le aso e alu e mahoi e alu mahoi mani TV e sablo tu il fale ona e sablo le tatu saudina e sawa e no fu mai a e te i lo mai leo leo e vai la leo e no mai ate o e a leo mai istamata a e te leo saroto e sa e te rofo rati pole e te iwo e weo mai o leo leo o le tula fono o le Sao Toma e i loa i le amasara au tula fono mo se mua o le tula fono le polonga ai sa tau e tula fono le polonga le ama foi a amasara e te amu marau ma moe. So tene te ansara e te amu o te ofu foi e tangata. Amen. Te ofu e tangata Israel. I e te rato ma moe. Te wheka na o mai te imi nei. Kore ini ma moe. So tue ine a tua taua ka ana whape. O mai te imi nei. No, ime. O, ia. Lua, tu sia e ao le tua i papama. Ti fai tau e so tasi pe kusubanu. Tu sia ao le tua. Tu la fono se fulo le. Ai amo se tu sia i le tusi. Tu sia tusi. Na polo ai le tua na tu sia mose. Tu sia wa ato. Ai fa mai wa tu i le tu o le ato la ao. Ai ale tu la fono tatu tua. Wo tu ina e tu la fono le tua. I to tonu o le ato la au. Le mesiri o le pa ia le whautala na po. E le ai se tangata e hui ai pe e ratu i to tonu o le mesiri o le pa ia. A o fio ai le. Amen. Fa nai ai a o le yo mai le ansara le yo ne tolu no foi pe fale no le ansara soli tu la fono awa soli tu la fono o le ansara le fa poco mai ono le ansara tu la fono mo se na fa poco mai amen tu la fono ale tua de lima na te fai lo mai le ansara tu la fono le tua na te fai lo mai le ansara tu la fono mo se o le fofo le ansara ai ansara e tau mai e tu la fono mo se ne me tau mai fai a fai mai e te aro lo ma moi e mai tau ina nai ia turu pe a fai e te savani mai e lo fia e tanata mai nane la le savani ifo o le afo sana me fai ua masala a le fofo le masala la fono le tua mai e tu mau e fa va samuai tu la fono le tua e tu mau e fa va e tu la fono se e le tu mau ua tui i fa o sataro e a totua ma le lei tu la fono le tua a tu la fono mo se e le fa a toto i nai se fasi la tato mai mo e masa i ili ai le a fion pa ia le tua ma la ke fa foi pe fa ka fe tau fa mo fe tau Come fa
I o tō mana tunatu I tu la whono Mose la o na o polo ai atu ai a te ia I o repa I Jerusalem uma. O tu la whono ma wha masinoma. Na polo ai e tua ai tusi e Mose. Si sire e whautaranga tuspa ia. Ua uma foi o na tusi e Mose o upo le nei tu la whono I le tusi. Ua o I na atoa polo ai e le tua ai tusi e Mose. A tu la whono le tua. Na tusi e I a ao le tua. E ma vai o fia langi ma langi ai le ma vai sina iota. O sina pasi matai tusi o le tula fono le tua e tusi e se ame e le tusi e se perfetta po se apostolo po se fai fe au po se lotu ai na tusi a ao le tua e sotto tosu tasi o fai fe sumaru o umon ana fetalai me a Mose mo e sinai o la matu e le ati o papa e lua o tu la fono o papa maalala na tusia ele a ao le tu a pe mai so wabi a te o lima no fai pesu fitu awane o tu manatu o sawe tu tala ina le tu la fono e pa tato fai ta famo fai ta si sire e mau Yesu la vea awane o to manatu wo sau e tatala ina le tula fono awane o to manatu Yesu la usau le ufetalai le pepe awane o to manatu o sau e tatala ina le tula fono se pulo le tua fa sa to te ngaoi to te mo mapero to te fasi o tarata to te muri lua aua ili sau le tua tatala le tula fono Pole au perfetta. Ele fai feau a lama, ole au ma, le fea mai na tuai. Apa mai se wami. Ai tot simplia. O mai fa tadanga la fio male to. O tu spa ia fa vai ai ke siano. O tau le fea mai na tuai. Pa tu atu sia fea mai na fo. Pe a lua Al tu spaia na fa vai ai e Yesu Cristo monso e fe ai tu vai ma fu amale fo mai Yesu awane o to manatu o sawe tala ina tu la fono tala tu la fono se fu le tua por au perfetta fe mai tu vai le ama ta tu te toi foi fe mai tu vai o lo ia ia e te mala mai e te tupu Mau mai a te oe mau, wha mamalama mai e le tua. Lona, e le ngato la tula furu e mese o lana tala le lei. Hepa mai siabe. Sorry. Pa mai le whamtalana. Awa le o tu manatu o sawa tala ina tula furu pula profeta. O te lei sawa tala ina, a ia wha atau nuina. Si fia tengina watu Yesu e la baptismo ela foi babau mani mai Yohanes li ai o failo baptismo ino Yesu e fa mai pole ni fa e tatau ona fa tau uina mea to uma ora upu fa tau uina mana ole tua ia faia ia fa tau ia faia ina ia loa de la rani ele sabe tatala tu la fono por a perfeita ao sau Yesu e faia fatanu amen ina ia loa de la rani o Yesu o ia e tausia tu la fono spumore Mate tolu fe sulima awatalia Yesu fa pe mai tu mai pea nei pe ia awai fa pe ona tatau ia tato ona fa luina o
ia Yohane Baptizo. Yohane sufa fe sulima a fai tu te alofa mai ya te ia o tu tausi mai a polo ina. Na lu i mai leo Yesu o ma o sa moai a o fa fonga ta o nei po o ta tu lo nei e rua tu la fono le tua tu mau e fa va tu la fono mo se tu I fa sa ta lo e fa mai Yesu a fai tu te alofa mai ya te io tu tausi mai ya polo ina. Te le tausi tu la fono i nei e o lai ai o lo rofa ya Yesu e mafua ona e tausia te mai sata te tai o oel tama oel e tali e te whapei fo i lo tina I love you mom ia tangi no silo matua whapea I love you son whapena o isiaso I love you mom e whatina o son I love you whapena o la sonontolo I love you mom pa mai lo matua mas está tu pese e faz está inco e pa pe mai la tali oh I love you mom o la sofa e mai as tu pe fa pele la tali I love you mom pa mai pele tina I love you son le fa buono fa tu mas está e o le ruva ya so fa ya I love you mom o le ase na mona ya te o e tina le ase na mona o tina I lona tali matua pe pelo e mo ligi lo I mata e tani fa mai I love you ai le fatino au le wa mania ki le suya te oe lo chama lo tisa o uso tu Papa Yesu a fai te rofa mai I hata io to tausi mai a upoloi tausia io lai ai te tausia ona ono rofa ya Yesu na maliu kaleva io mo oi ma o tangata sa Lucas 1 verso 5 e ma vai no fiat nel lagi mana la lagi ai le vale sina fasi te pusitasi ole tu la fono se fulo le tua ma te io limo fai per suvan awa e moni o te fai atu ya te oto e ma vai atu le lagi mana la lagi e te mai te wina o pole feoga le tua o luka le alia luka ya tu susima ai sama te o fo mai mate awa e moni o te fai atu ya te oto e ma vai atu le lagi mana la lagi ai le ma vai atu lava siota o sina fasi tai kusi o tu la fonse ia taulu me uma o taulu me uma le ai taulu le ma vai siota o sina fasi tai kusi o tu la fono mai tai mai o la eva malia o la to they were eyewitness tangata ia o la sa mo mawina le tini o Yesu la to fa lomo o fitala Yesu to mo mai ko a o ta to e ia tini ia e loase ia au ana langa ua le au matu la foto le tua wai ta to read your Bible pray every day pray every day for my Yesu Matei fitu fetu sutasi ele sawa tu malo la tua o e foi me ta le ie na o le na te faia le fina malo te mau e langi amen o tu ai o te fie fai no fina malo e tu ai o te fie fai no fina malo o lo to tonu ya tau la tu la fono ta vita ta la ye tua o mau ta vita na ta lio yese e tu sa ma o loto pa mai toa ta vita
no watu ai o te fie fai lo finanga o lo o totonu ia tiau lau tu la fono e nei whaleonga e tatou tu la fono i whatutua aua nei whapea aua tatou whatu mawina ai le tu la fono tonga fiti muli da tatou mai moa ai o uma le tatou taku o ke riso o le uma leo tu la fono o tō fiti la tatou mai moa e aka tatou whaitau mau o iai wha mo le mau whaitau a wale uma tu la fono o ke riso lea e o mai ai a me tonu i e whatutua uma lawa tatou mai moa o a wale rua e mau ai a me tonu e rua wala sa mo ai a me tonu maro mau ai a me tonu fe mai me tuai sa mo ai a me tonu e nuo le tua Israel e ana i le tausi o tu la fono o na fai mole o tu la fono o le tai tama e tai mai ai tatou i whengai me tuai i a ke riso o tau mau mai le mele tau whewhautara o awana e rua e mau ai a me tonu o le whengai me tuai sa mau ai a me tonu e nuo le tua Israel e ana i le tausi o tu la fono o na whai mole o tu la fono o le tai tama e tai mai ai tatou i whengai me tuai i a ke riso a le whengai me po ua whio mai Yesu o na umai leo tu la fono e tawa miturina aya o siri aya ua tatou oia Yesu i le whātua tua ma le salamo ma taku a wina i tatou amen ina ua maliu Yesu whai Yesu le ala fau mo oe maa whamai o le i tulai tonu lawa le nā i le afiafe le sroele a o tawatu le whaitau lama le a paole i le manu po le mamoe a whamai ua a ese le naifi a o sola le mamoe a ua mawhai o na sailua le ia pui ma o watu ai me sili o le paia ona o le toto o Yesu ke riso mai le whautala o le uma o le tulafo o Yesu ke riso hapa me se wa o se lua fe pesufa ina o soloia tu sini masala i tatou tulafo sa te mai ati tatou wa ave se ina ai nai le vai loto ma fa mawina ai i fao o le satau tulafo no mose na tu sia tu sinima tulafo no ua fa mawina i fao satau le satau mai mo ai tulafo no le tua ma tulafo no mose o uma o tu i fao satau o le au ngā tulafo no mose o le fofo le amasala aona e amasala e anu le mamuamoe ina i mwhai o na whaamaharina a o tu la fono le tua sa moai e tu mau e whaamau ai ria i le tua oe manino o tau pu lepo e te reto e alanga o uma tu la fono ai whaatau nuina pe te awe matua i e tārai whaia mo le maure kumoni wa na o Yesu lava e whaole ngai tātou karatia tolu whai penu sufa o le nei o whai mai mo tātou te tama tu la fono te ina i tātou ki riso ina ia tāwangi tonu ina i tātou i le wha tua le sa tātou mai moa ai i le nei afiafi a wala e lua e mau ai le ame tonu whengai atu ai mau le ame tonu tu la fono te tama te tai tātou i a kiriso a o whengai na fo ina ua maliu Yesu ua e mau ai le amanoa e te tōlava i o tulvai
Oe o tangata wa o tangata sa ma e whapei ko au le nei tamai whaamangalo mai tau o na vai na whatau wha. Roma tolwhe pa tosu tasu le nei e wharea ma e tu la fono i whatutua au ane whapea. Eisi me vanea whapea. A ua tātou whatuwa wina le tu la fono le tua. Mole ale lua foi koe whao se whapea ua ohi roa o ia. Ai le tau si e ia iana pua ina. O le pe pelo lao lea. E lo o to tonu ia te ia le kumoni. So si tangata e whai mai ngātu la fono. Ai rei whapea o ia. E lo e ia Yesu. Ai le tau si tu la fono polo ina le pua. O le pe pelo. Pe pelo. E leo to tonu ia te ia le kumoni. Yesu le kumoni. E fionga le tua le kumoni. Tu la fono le tua. Whamai pura fionga le tua. E loa o tou le me moni. E tu usau loto foioto. E le me moni. Saya baru fai pelus nasa ilia tu la fono man mau. A fai ato te le tautara tusa mai uku. Ua le ai lava se lama ia te ato. Na alu tala inga nisi o baru wā. Pamatala e lana ona titai o nei tua na wea. Ora tala inga woi. I tua e te ni whani. Aore sito ina rei. E eina na anga ese. Tua e tarame o lana. E atu la tala inga la uia. Ai atu tala inga la uia mai. Tama ua lea. Tu la fono le tua. Ata nauta ina. Papea. A fai se me lo li. Ia. Papea ia ua tala ina. O lea. Apa roto ina ina. Ai se ina lunga. O lea. A fai la o lea. Ngātu la fai. Iwa tanga whainanga a oa tia te unu se mea. E rei tangoto ina ina awa ia tua. O matua ani le fiola. Sa moai, whamai upo le whionga le tua. I nasa i ia i le tula fono ma le mau. A whaina tō te le tautara e tusa mai e upu. Ua le ai lava. Se mana mana o ia te ilata. Wharinga sufara whi pesunua. O le menei ua iai o sa'i o paia. O le menei ua iai e ua tausi polo inga le tua. Ma le whātua tua. Iai Yesu ke viso. Wharinga ni sulo whi pesufaa au ia lato e whaiana polo inga. Whau ia le tua. La tau e whai ana pula i rea tanga ia te nga tau le la au leoa. E le wa whai ana tanga o i te tono le la au leoa pēr whai o e alanga. Ua le au mātu la whano. O tu la whano le tua. Tasa le mawhen ai ai o oe ma le tua. Ara tu la whano e lima si o skulu o lo mawhen ai ai Marisi o usua tangata. Ese le ata mai. Ese le mea na whai e le tua tula whono i ne whai o na mai no oi maa Samoa. Ina e mana mai o tula whono e se furu ia. Lo ngā tia i ia. Lo fasisi ese. Le lo futu no le tua mo oi maa. Ina e tātou tā. Ben whamai. Am ia la tu e whai anto ai ina ia tama i la tu la uleola. Ma ia la tu watu ia ai i ona whai tutoa. Samuai watu lu. Ma laki le tolu whai koe ono. Awa o aku o Yehova. Yesu la mai ana leo o aku le tula au Yesu. Yesu le tula i kone. Awa o aku o Yehova. Iu le tua o le upu e paui o na fufonga o lana whitaleinga e whai mai o oe mau mai anu mau e ala whama mau e le liu le tua
tu mau lava tu la fono le tua na maia i amatanga ya tamu maeva te fsiri la tu la fono na sole a tamu maeva e aku tu la fono maeva ia e awa i lo tamanga lo tina wale ustai a tamu maeva lo la tamanga le tua o mai a tamu a preamo pamai upo la feo ma le tua na ustai na tausi Abraham o saunima ma o fatonuma ma au tu la fono Abraham na whanaua ina o ata le matua o Sara ini te whanaua o matua ai na whanau e Sara Isaako tamo fe meika Isaako lea na whanaua the twins twins Sera limita i la masaka. Isa ako le whanau na twins o Iakopo ma Esau. Esau le whatala le i le pa ia le tua. Tua iaga noa i la nauso oe. Iakopo le Esau a maua i tua ai na sulua Israel. I tua ai na sulua Israel maua Yosefa le na oe ai kupito fa we tama ngo ya Mose abe no le tua tu mai papa mai lima Mose apa mesha Yesu ke biso ile diu o ana nafi o leso e o lava o favaro o posa tatu mai mo tatu ta upu o le tua na whao lalu le tua tanata se yo na vea tanata na sala o le awala na wia le tua e la vea e tanata na sala maniu Yesu o le mana o le tua e saunie se awala mo oe maa ina ia mawhai o na whaala ina i tātou ala upumoni maleola la sanga tele tonu o lo whaatanga ala o tamami tumina ia Yesu upumoni ola solana whapaina e pei o Yesu ola whakapulaina whatasi mai Yesu hape a mesra amen tato mai roe le neafia tato te leva le lea i tō mawhiti a te apon e leva le lea fwoi ne whanau ki sile iai wala lana wale a ngātu na whonu a whaida wale a le aisi tu la whonu wale aisi a sara e sa a whaida wale aisi a sara wale aisi a whatu noa a whaida wale aisi a whatu noa wale aisi Yesu a whaida wale aisi Yesu wale aisi tala lei a whaida wale aisi tala lei wale aisi whai whiau le ai tau nei e whai whiau e lau mai ina tala lei a Yesu ale aise fai fea wale ei te gato lotu ale ei te gato lotu ua whapau uma no si fia sa moe tatui whapau uma tangata au pole nei wa e mautinoa ma ewa o le tōma fiti a satani ala lana i o lea o ātu lafa a o lea lava i tu mau lava la fono ia o le tua epa me se wame ai ka buli lea te mana wha mai tātou tā e fora sana po 4 levels o lo iai o le tua fo le tua o ia ai e tu la fono se fulu o le tua o le sa le level o na dua o le level a ngeni Aleluia, la tau te lofo i tu la fono. E tu la fono se fulu le tua. O na sau te isi rei lalo. O ia le tangata. Expect le tua. Tuku e le tua ia te ia. Ina ia i loa tu la fono e se fulu le tua. Ape me so ape.
ma le mea na wha. Mawala, o le mea ola. E le iloa e se mea ola se tu la fona. Se mai si ata whatetai. Ai e so Busquet. Ai waia Busquet. E te si mai pus. E te wharongo ai whape mai pus. E te miri raia. Pus. E te... e tau si tu la fona se puro ai. E le mai whape mai pus. Wale le. Le ai. E whape mai pus. E te ba le ai. E te ba le ai. O lai tau mai pus. Pe te ba le ai. O le levo lea. Le levo lona whāna. Lea o te manao e whai loa i ati oi. A ona toe nā unga si tangata. Ua lea o ngātu la whono se fumo le ua. O lo tau mai me ola. Se tu lou vai apne lo mutu mai ati. Le levo lea maua lalo e o e tangata. Nā te toe alama ua lea o ngātu la whono le ua. Alau te talo. Ia bea o e maa. O tangata o bota. Salamu su whāu whenpui o sila sila whonga iova whanau tangata. Ili pe ese tasi o bota. Se wa sa ili ya iova. Iuta nesfulu. A o ia tangata la tō te punanga i me la tō te leiloa. O mea foi e iloa fua i lato. E pe o mea ona. Ile ai se mafo whau. Lato te whaleanga a te lato i ia lava mea. Tonga whiti e te ola i la moto. A fuamana a watu utara ina, a watu se ia te oe. E lema whai lea e pele ia te oe e lo roto. Ala lama le ie le ie. Ai le fiu whai a fina marole. O lea matu la whono le tua. O ne wai manino mai manuana. O lai tu maula tu la whono e tātou tu. Toka whiti ona tōru ke viso o nei umau e tu la whono. Iane sulima whekus fulu. A whai tō te tausia poloina. Ona tu maulea o tōu i rogo nofa. Pei ona o tausia poloina o tama. Ma o tu mau i rogo nofa. Iane suwaru whepeto su fito e mere nei whanau me ia. O le mere nei no o sau e le lalo. Ina ia o mori mauru me samuai. Lewa e whafoma e upo le tua. E whai mamuri mau mo oe maa. Se o le aso e matana e lana. Ma loa ma fio ma e tātou i whaola. Ma muri o tātou whamui moe. Tolu me moni, Yesu, ia su whāu whaike ona, tu spaia, ia su fitu whaike su fitu, tu la whono le tua, salamu se ai fuiva se ai whāua. O me moni ia, Yesu, tu spaia, tu la whono. Mai le whamtalanga, tu spaia. Salamu se ai fuiva whaike se ai whāua, o lau a me tonu, o le a me tonu e whāu haulia. O le mea moni fwoi, lau tu la whono. Nā tōwa ia o tō pui. Se u whale atu le nua a mea tō. O e tausia le mea moni. Sa moe o atu pele. E lea fiafi. O Yesu le nā. O le tala le lei a Yesu. E whai ma kuru mai. Nā o mai e leo na tā. Pe awa la mea mo kua. Yo tō mātitau i e tuko. Papa tui o te e tu. Awa o whai. E tu waso na ni whapsi. Yo tō mi fwoi le na whai le lami. Le whanua marasau a toa mo kuno mai.
E tala le leile na ia Yesu ke miso. Wa fora ina tune le po. Hima le po. A o e whaafonga e kone. O le upu alofa. Mo oe mahua. E le ai se simua. Wa fo ina mai kirani. E whai o whawe me. E le ima liu se lotu. E le ima liu asisi. Na maliu Yesu Kristo. Mo oe maa o le tanata asa. Mo o le laki. Awa lama ni whanu setas. Whatutua ya Yesu Kristo. E maua le ola e whamau. Le whionga pa ia na tua. O belu e whatau ma ai nei tua. Vea ai le whalomo. Ai si leo na vea ai le whia. Tātou o tangata na sara. Awa mai e muani. Ale sufitu whai posu. Ia e whapai e ina. I la tolu na umo. O le tatamo Yesu. Na no te ina e whapai e ina o le tangata. O lawa whioma. O le upu oni lea. Le upu alo whare. O e manino ai le lea whiafi. E lua tu la fono ma mai pai. Tu la fono ane tua. Tu mau e whababa e loa i asa. Ala tu la fono no se. E loa ai le whasalama o fufo le asa. O tu whao satau. E uma tu la fono ia ki miso Yesu e tu la fono o se. Ala tu la fono ane tua. E ma vai me fia le lani. Male lani. Ai le vai si le yetu. O le tu la fono ane tua. Samuel le lea fiafi. O lo tu i. Yesu no fina malo le mufe. Ele ma fai e fina. Ele ma fai e sisi la utani. O na oe. E ma fai ona e te tala o le. Ele le fiafi. Sawa ya Yesu. Na uia, e ma whai ai me tau ave o tatoa. Maro ia awa Yesu.
people.